เป็นการเจริญพระราชมัยตรีระหว่างประเทศในยุคนั้นนะครับในหลวงร.7 ครับแล้วฟิล์มภาพยนตร์นี้หอภาพยนตร์อนุรักษ์จากต้นฉบับฟิล์มไนเตรตนะฮะซึ่งบริษัทฟ็อกซ์ส่งมาถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าในเวลานั้นนะได้รับการเก็บรักษาไว้โดยข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิดนะซึ่งทายาทของท่านนำมามอบให้หอภาพยนตร์ตั้งแต่เมื่อแรกก่อตั้งนะเห็นภาพเป็นแบบนี้นะบริษัทฟ็อกซ์นะและนี่จะมีพระสุรเสียงนะครับ Your Majesty the King, I have the honor to present this key, and with it, the freedom of our city. Your Honor, I desire to express our keen appreciation of your kind and generous words of welcome for the gift of the freedom of your city and for this most friendly reception by the citizens of White Plains and Harrison. To live for some months at this green springtime of the year in this beautiful country, in so spacious and restful a home, and surrounded by friendly and sympathetic people, will make our stay in America one long to be remembered. The courtesies and kindnesses that have been shown to us here in America will also